Và sự đây nè đó khía ní cứ chia video bật chọcในmộtวิชาหนึ่งไงคือ software engineering methods ហើយនេះគឺមេរៀនទី30បាទដែលយើងមើលទៅលើ review តែម្ដងគឺយើងបាន cover ទៅលើអ្វីខ្លះណាហ្នឹងហើយយើងមើលចាប់ពីដើមរហូតមកដល់ចប់ហ្នឹងទៅអញ្ចឹងនេះយើងមើលទៅគឺ brief summary គឺ software engineering ហ្នឹងវាគឺជាអ្វីបាទវាគឺជា management of software development គឺមានដូចជា software models យើងបានមើលទៅលើ planning estimation scheduling risk management configuration ឬក៏មួយទៀតនេះគឺ XQA ហើយ software development ហ្នឹងគឺវាធ្វើការ requirement gathering analysis ជាមួយនឹង modeling specification and testing design design static structure ជាមួយនឹង dynamic behavior បាទឬក៏យើងប្រើប្រាស់នៅ UML ហ្នឹងយើងមើលទៅលើ coding ក៏យើងបានមើលទៅលើ software maintenance ជាមួយនឹង reuse ដែលមេរៀនមុនហ្នឹងណាបាទបាទនេះគឺ acquire knowledge after completing unit មួយហ្នឹងគឺ overview នៃ software engineering គឺយើងមើលឃើញទៅលើ concept គឺ software អ្វីទៅហៅថា software engineering យើងមើលទៅលើ procedures បាទ software development procedure ឬក៏ development management មើលទៅលើ techniques គឺមាននៅ process model មាននៅ process estimation ជាមួយនឹង UML critical thinking គឺយើងមើលអាចនឹងមើលទៅការ compare contrast discuss why when what how ទៅលើសំណួរទាំងអស់នេះបាទហើយ acquire ដដែលគឺ knowledge after completing this course ហើយនេះគឺអ្វីដែលយើងត្រូវមើលបន្ថែមទៀតគឺ software development process model development procedure ហើយជាមួយនៅ relationship របស់វាគឺយើងនេះមើលទៅលើ characteristic នៃ software model បាទ when is a process model ធ្វើការ apply នៅពេលណា advantage មួយ disadvantage of each process model ហើយ step for software development and role for each step play in the development software and project estimation គឺ relationship between decomposition ហើយជាមួយនឹង estimation គឺ problem decomposition បាទមាននៅ process decomposition ហ្នឹងហើយយើងមើលទៀតគឺបាទមាននៅ software measurement យើងបានមើលទៅលើ line of code មួយ function point យើងមើលទៅលើ relationship រវាង function point ជាមួយនឹង line of code ហើយរបៀបនៅក្នុងតើយើង estimate នៅ software size មួយនឹង software effort ហ្នឹងបានដោយរបៀបណា how to access your estimation ថា estimation របស់យើងធ្វើការ access បានដោយបែបណាអញ្ចឹងយើងក៏បានមើលទៅលើ risk analysis ជាមួយនឹង management ផងដែរតើអ្វីទៅជា risk ហើយ what are risk classify how many category of risk មានអីគេខ្លះ risk management procedure how to ហើយយើងក៏បានមើលទៅលើ software requirement specification ឬក៏ SRS បាទអ្វីទៅគឺហៅថា SRS role ដែល SRS ហ្នឹង play in software development តើវាមានមុខងារតួនាទីអីគេ what are pre ឬក៏ post conditions ហើយ the relationship between testing ជាមួយនឹង pre ហើយជាមួយនឹង post condition យើងក៏បានមើលទៅលើ testing ជាមួយនឹង testing design តើអ្វីទៅគឺជា testing what is the purpose of testing approach for testing given a function how to design a testing if a testing results are not satisfied what will you do ហើយយើងមើលទៅលើ relationship between testing ជាមួយនឹង specification software configuration management what is a configuration of a software what is the purpose of a configuration management what is the basic requirement for configuration management បាទហើយ what role does this basic requirement play in configuration management and how to control the changes in configuration management ហើយយើងក៏មើលទៅលើ OO modeling ដែល concept in modeling ហ្នឹងគឺឧទាហរណ៍ថា use cases object class association cardinality attributes មាន method
or modeling ជាមួយនឹង related issue គឺមានដូចជា info hidden reuse phases បាទគឺមានច្រើនទៀតហើយ how to identify classes as well as attribute ជាមួយនឹង method from a requirement description how to identify relationship between classes using UML to describe the relationship between classes ដូចជា class model ជាមួយនឹង static model នៅមានច្រើនទៀតបាទ dynamic model អីហ្នឹង write code in suitable language to capture the information in a class diagram ក៏យើងបានមើល write with UML construct sequence and collaboration diagram ឬក៏ dynamic model បាទ using appropriate message from test case or scenario ឥឡូវយើងមើលតកតងទៅនឹងបាទនេះគឺ examination បាទគឺយើងឃើញហ្នឹងគឺមាននៅចំណុចទាំងអស់ហ្នឹងហើយខ្ញុំនឹងធ្វើការផ្ដោតសំខាន់ទៅលើវីដេអូដែលតកតងទៅនឹង examination ហ្នឹងគឺនៅវីដេអូមួយផ្សេងទៀតបាទឥឡូវគឺយើងមើលត្រួសទៅគឺយើងឃើញអញ្ចឹងហើយបាទឥឡូវគ្រាន់តែខ្ញុំធ្វើការ scroll ទាំងទៅឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាទទួលបានគំនិតណាបាទថាអាហ្នឹងប្រឡងវាបែបណាអញ្ចឹងទៅបាទខ្ញុំនឹងធ្វើការ explain នៅវីដេអូមួយផ្សេងទៀតបាទនេះគឺយើងឃើញហើយមាន question example មាន section A B ហើយលក្ខណៈវាប្រឡងគឺអាចចេញដូចអញ្ចឹងណានេះ section C បាទនេះគឺ question sample ហើយ sample question ហើយនេះគឺ exam បាទគឺបាទគឺមានប៉ុណ្ណឹងបាទមេរៀនទី30នេះគឺមិនមែនជាមេរៀនថ្មីអីទេគឺយើងផ្ដោតសំខាន់ទៅលើ review តាំងពីមេរៀនទី1ដល់មេរៀនទី29ហ្នឹងយើងបានផ្ដោតទៅលើអីគេខ្លះតាក់ទងទៅនឹងមុខវិជ្ជាមួយហ្នឹងបាទគឺយើងឃើញដូចបានឃើញតាំងពីដើមមកដល់ឥឡូវហើយយើងក៏បានចំណាយរយៈពេលអស់ច្រើនដូចគ្នាដែរនៅក្នុងការធ្វើការស្វែងយល់ជាមួយគ្នាណាបាទអញ្ចឹងម្ដងទៀតគឺអរគុណចំពោះការតាមដានរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយឬក៏មេរៀនថ្មីបន្ថែមទៀតអរគុណចំពោះការតាមដានម្ដងទៀតបាទអញ្ចឹងយើងជួបគ្នានៅពេលក្រោយបាទអរគុណ